When you move around, When you move around, it's like uzidisconnecta kolu babalo, you disconnect yourself from this grace uzama uyojoyina olunye ubabalo. And you're trying to go and join another grace. Ungakhonza You may serve under enye man of God under another man of God ngaphandleni kwababalo olusebenzayo without ngenxa grace buqunjelwe lubabalo because grace now is angry Oludambileyo. Against you. Mamela verse number 4 kule vesi. Verse number 4. But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he has loved us, even when we were dead in trespasses, he made us alive together with Christ. By grace we have been saved, and have raised us up It's together. fine, let's finish Xhosa verse number 4 and 5 and then sibe siyathandaza phezu kwakhe. Then I will Ke bring over life. uThixo esisityebi njengenceba uthe ngenxa yothando lwakhe olukhulu awasithanda ngalo thina sifile nje ziziphoso wasidlisa ubomi ndawonye noKristu nisindiswe ngokubabalwa. Nisindiswe ngobabalo. You are So- saved by grace. Ubabalo likwenza ufumane salvation. Grace can make you receive your salvation. Ubabalo likwenza ufumane Grace i-salvation. makes you to receive your Okay, salvation. and also ubabalo And also grace, liyakugcina kula salvation. it keeps you in that salvation. Alipheli nje ukwenza uyifumane, Does not just make you to receive the salvation. also It liyakugcina also keeps you kula salvation. in your salvation. So ndizama ukuthi ke ngokuwe I'm trying to say to you then, ugcinwa you are kept kwalo lababalo by that same grace, phantsi kwala ntambiso That ubusindisele kuyo. that you are saved in. Ikwalubabalo likugcina pha. It is the grace that keeps you there. Now ma uvela uphume kwenye inkonzo uye kwenye When inkonzo, you move from one church to another, wophula ii-laws you are zobabalo. breaking the laws of grace. It's like nakumntwana wakho mama umbambile, There's your child, you're holding them umbambe ezawutshayiswa yimoto, before the car umthi nqaku, accident, and you hold them umbambile backwards ezawutshayiswa yileni imoto. before the car crashed. Xa kudlula laa moto afuna uba myeke kanti kuza enye imoto. Want to let them go, yet another car is coming. Akayiboni ngenxa And your yondweba child nqaku. can't see it because of being hyper. So ufuna uphinda abaleka akayiboni Your ucinga child fama will yileya yodwa uphinde Think umbambe that's only kwakhona. time. You hold your child backwards and Umsindise kokuqala You save the waphinda first time. wamsindisa kwimoto and you yesibini. save them from the second car. Now think about ke ngoku Now xa think. umntana ke ngoku enothi hayi mama ndiye When your kokwesithathu ke ngoku, The third time, mama ndiyeka ayikho enye imoto Another kuba because ingekho there's no kuleni line, because there's no car in this line. aphuncuke ngenkani And then kube lose ndwebile themselves sikhulule kuwe abaleke kule line ku-empty, and run in the empty but lane. kwilayini elandela adibane nenye imoto. But in the second lane, the car crashes on Ntoni them. ebangela uba atshayiswe yimoto? What caused the child to be the car to crash on the Uphuncuke child? uzivuthulule esandleni sikamama, uziphuncule ngokunokwakho kolababalo. From that grace. So uzivuthulule ngokunokwakho You shape kolababalo olya. yourself by force of that grace. Le mfundiso ayithi sishota ngabantu. This teaching does not say we are shorting with people. No, Ah, no. le mfundiso ithi This teaching is saying that amakholwa awayazi Believers kakuhle le nto. don't know this well. Amakholwa awayiqondi kakuhle le nto. Yazi ke Believers enye into understand this. kokugqibela ke ngoku Lastly, kukhonza it is serving without ubabalo, without grace. kukhonza Serving God under under umuntu ongenababalo lokhonzisa. a person who has Soze no grace uyazi in it. le nto uthola ubabalo. You will never know grace. Awuzoyazi, You will never know it. awuzoyazi live. You won't know the life. Uzayifunda ebhayibhileni iphelele phaya. You will read it in the Bible. Only Kufana nanoba ukhonziswe ngumntu ongenawo umoya oyingcwele. It's like being led by Uva someone ngomoya of the Holy oyingcwele apha Spirit. ebhayibhileni soze You'll ubone hear apha ecaweni of the emuva. Holy Spirit in the Bible, never see the Holy Ifana Spirit nokukhonziswa moving ngumntu inside the church. ongenamandla kaThixo. Being led by Yobona the yena power ethetha of soze God. ubone amandla kaThixo. You Can I will show you see them praying something? and never see the power of Sometimes God. can phide ke when ii-pastors I get confused with the pastors ezithandaza kakhulu who praise the Lord zifike zishumayele kakhulu and preach a lot. Thandaza kakhulu. They pray. Some of them bazoxelela into yobana Some of them are even ngexesha elithile vuka uthandaze. At the time you wake up and pray. Bakunikeza into eninzi uba mawuyithandazele. And give you a lot of things to pray for. Babukele xa beshumayela. Watch them when they're preaching. Bawushumayela They'll preach kamnandi. nicely Ii-followers zibe ninzi. and there'll be a lot of followers, But akho namnye ummangaliso. but there's no miracle.